Saya ditahan, dibesuk juga kagak. Udah. Diem, enggak, lu diem, diem. Mana sih lu? Emang dia berbulu aja sama saya ah. Lu inget ya, mulai sekarang jangan jalan lagi sama si Munaro. Bikin gua susah aja lo. Iya, Dra. Kayak kagak ada perubahan lain aja lu. Si Nunung, biar kata tangannya kutilan, tapi orangnya cakep. Mana orang tuanya baik lagi. Kagak kejem kayak babenya si Munaro. Perempuan ada kutilnya, nggak ada kutilnya sama. Cuman bedanya di napas doang. Lo lihat tuh, belum lo jadi mantunya. Hah? Udah dijeblosin ke polisi. Apalagi nanti lo udah jadi mantunya. Abis mood-bonan lo dincot. Iya tuh, Dra. Dengerin omongan abang lo. Saya mbok ya boleh nyicipin tahunya. Kok melotot? Saya kan yang menjamin. Makan sana. Oh, capek kau. Gua nggak mau lah boncengin lu lagi, Tun. Ya udah deh, Atun aja goncengin Kong deh. Kagak dah, kagak. Kita jalan kaki aja ya. Jalan kaki? Kantor polisinya masih jauh, Kong. Kagak dah, kagak. Kita nggak usah kantor polisi. Kita ke rumah Babalu aja. Kita tunggu di sono. Nunggu di rumah? Emangnya Engkong nggak mau nengokin Bang Mandra? Kagak dah, kagak. Bisa mati gue di kantor polisi. Ayo jalan. Jangan untuk ngomong, gue beda nih. Ayo buruan. Iya. Setan ora doyan, demit. Udah nggak apa-apa, malu sama tetangga ini. Wis iki seranane. Seranane. Cugur kuwarasan, kale sambekala, seger kuwarasan. Ini udah sehat. Seger kuwarasan, kale sambekala. Diam aja lu, Dra. Diam, kamu tuh diam. Aduh, aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga buang sebel sial. Udah nggak apa-apa, Mas. Udah. Diam. Buang sebel sial. Diem toh, diem toh, diem, diem. Semoga kamu nggak nakal lagi. Kagak bisa makan. Semoga kamu nggak nakal lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Diem kenapa sih? Ah, aduh. Kagak bisa makan. Udah apa, Po? Malu, Po. Udah nggak apa, Po. Aduh, aduh malu, Po. Nah, ini Mandra. Lu bilangin tangkap polisi. Tahu udah dibebasin kali, Kong. Mandra, kata Atun lu bilang tangkap polisi. Iya, udah boleh pulang, Be. Ini ayah lagi mandiin air kembang buat ngilangin sial. Ayo deh, mandiin. Emang kenapa sih, Indra, lu? Pakai segala ditangkap sama polisi? Kayak kagak ada kerjaan yang lain aja lu. Udah. Dulu, belum. Bisa beli mana? Lagi tidur. Nya nggak ikut, Be? Kagak, dia lagi nginep rumah anaknya. Udah dah, dulu. Udah. Ayo, ayo. Udah, gua ke dalam dulu ya. Iya, Be. Nyiram aja getol. Saya ditahan, dibesuk juga kagak. Udah. Diem, enggak. Lu diem, diem. Mana sih lu? Emang dia berbulu aja sama saya ah. Tun, lu belum, Tun. Lu. Ya, si Atun mah kagak manjur. Diem. Semuanya, semuanya. Sampoin deh, Bang. Sampoin, sampoin. Pelan-pelan, Tun, pelan-pelan, pelan-pelan. Lu gimana sih? Diem, diem. Ayo, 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 ayo. Gue digetok lagi nih. Enggak. Udah cukup deh. Udah, ngapa udah ah. Kok Bang Mandra udah pulang, Mas? Lah saya yang menjamin. Ya boleh pulang dong. Lah, menjamin bagaimana sih? Ya menjamin. Kalau Mandra kabur, saya yang ditangkep. Kok gitu sih? Nah, enggak apa-apa. Ini kan demi keluarga Babe. Udah. Udah deh, sekarang lu ganti baju. Nah. Ambil wudhu, terus sholat. Biar jauh dari musibah. Ya. Sana, 5 waktu jangan ditinggalin. Ya. Tun, ya. Saya pergi dulu ya. Iya, Mas. Mak, saya permisi dulu. Iya, terima kasih Mas Karyo. Alah, soal begitu aja kok terima kasih loh. Soal sepele kecil. Pak, saya mau ke kantor dulu. Mari, Mak, ya. Tun. Ya. Tun, angkat nih, Tun. Ya. Saya juga minta permisi, Bu. Mbak Tun, itu raknya sudah saya cat semua, sudah beres. Sekarang saya mau pulang. Jadi saya mau masak nasi buat nanti malam. Ntar malam Pak Benot makan di sini aja. Iya, makan di sini aja deh, Pak. Ya, terima kasih. Saya permisi. Mbak Tun, alat-alat saya biar di situ dulu. Siapa tahu masih perlu. Ya, Pak. Makasih. Makasih ya, Pak. Kagak makan dulu, Pak. Sudah. Jangan repot-repot. Permisi. Iya. Tun, angkat deh. Sebenernya, lu nggak lihat si Mandra dimandiin? Ngapain nggak si Mandra dimandiin? Emang mau ikut sial? Ikut sial. Kalau si Dul kemana? Nggak tahu. Katanya sih mau ke cabang Pertamina. Jadi dia dagang minyak? Dagang minyak, dia bakal jadi direkturnya. Lu ngomong kemarin lu kata dagang minyak, sekarang jadi kediktur. Dah, kendiktur. Susah ngomong sama babe, mentang-mentang mulut kagak ada jarunya. Gak ada jarunya. Lu lihat gua makan kerupuk nih. Nih. Tuh. Kerupuk sih. Jagung beri babe, bisa nggak? Makasih, Pak. Makasih, Pak. Ngantuk, Kong? Kagak, pinggang gua sakit. Gara-gara boncengin lu. Lu beratnya lebih dari 1 kintal kali itu, ya? Salon lu udah jadi, Tun? Udah, Kong. Aturannya selamatannya hari ini. Gara-gara Bang Mandra ditangkap polisi, batal deh selamatannya. Selamatan? Tangkap apa lu rame-rame, Tun? Kagak nangkep apa-apa, Kong. Cuma selamatan doang. Ngundang orang-orang makan. Nggak nangkap apa-apa? Sepi dong. Emang kapan sih lu bikin selamatannya? Rencananya sih besok, Kong. Besok? Iya deh. Gua panggilin keromong sama Jidor, biar rame. Bener nih, Kong. Kong yang bayarin? Iya. Lu bilangin aja, Nyak babe lu bikin makanan biar lebihan. Buat siapan keromong sama Jidor. Makasih ya, Kong. Makasih. Iya. Atun pinjam sepeda ya. Mau kemana lu? Atun mau bilangin teman-teman ame Bu Susi kalau besok ada keromong sama Jidor. Nah iya deh. Atun pergi dulu, Kong ya. Hati-hati lu jangan ngebut. Ya. Aduh. Nggak ngeliat. Nggak ngeliat kotok pasal. Ya, ilah digiling lagi aja. Ya ampun, meletet. Meletet. Ya, buta mata lo. Punya mata sembarangan aja sih lo. Ya, lo dengkul lecet, kaki meletet. Bukan main. Kotok hidup lo. Aduh. Ngapa jadi suwe amat bar ini ya? Ampun, ampun. Mesti ke dukun urut ini kaki gua. Dipermak kali mah kaki gua kudunya. Asal jangan dibuntungin aja. Aduh. Awas lo. Besok gua kempesin sepeda tuh. Gua hancurin. Gua jual ke tukang besi tua. Cobain nih, Be, kue bikinan Atun. Kue apaan nih? Cobain dah. Enak kan? Enak juga nih kue bikinan lo. Siapa dulu dong babenya? Be, besok babe ngegunting pita ya. Gunting pita apaan? Gunting pita peresmian, Be. Iya deh. Tuh kue taruh di meja. Emang babe doyan? Ya, doyan. Atun bikin lagi ya. Pinter lo, Tun. Aduh, Nyak, sayurannya masak sekarang aja ya. Besok aja. Mendingan sekarang lu bikin kue yang banyakan, biar besok kagak kekurangan. Ya dah. Apa sih? Ngaringin dulu. Mulu. Aduh. Bang. Besok lu ngantor lagi, Dul. Enggak, Nyak. Semuanya udah beres. Tinggal nunggu panggilan doang. Nah, lu banyakin berdoa deh, Dul. Kalau malam bangun, sholat tahajud. Iya, Nyak. Tiap malam juga ayah sembahyang tahajud. Emang mesti begitu. Lu juga, Ndra. Belakangan ini gue lihat lu kagak pernah sholat. Emang kalau saya sholat ngomong-ngomong empok? Bukannya begitu sih, Ndra. Gue sih cuma ngingetin aja. Orang tuh banyak lupanya daripada ingetnya. Emang, Pok. Apalagi babe tuh yang kagak pernah inget sama saya. Kagak inget gimana? Emang kemarin saya minta duit kagak dikasih. Minta gedean si Atun aja. Dikasih buat nanggap lenong, tanjidor. Udah deh, Ndra. Lu nerima aja. Nanti juga babe inget sama lu. Inget apaan? Dia aja pernah inget. Bapak itu apa masih inget jalan-jalannya di Jakarta? Ya masih inget toh. Saya kan dulu lama di Jakarta. Dari Stadion Senayan belum jadi sampai jadi, saya tinggal di Jakarta. Lah saya kan ikut bangun Stadion Senayan itu. Waktu itu saya masih belum jadi tukang. Kuli. Masih kuli. Emangnya kamu saja yang tahu Jakarta? Iya. Bapak memang dulu pernah merantau di Jakarta. Tapi itu kan dulu toh. Itu kan tahun 60-an. Lah sekarang Jakarta itu jauh berbeda loh, Pak. Sekarang coba lihat. Banyak alamat-alamat yang sudah diganti. Jalan-jalan itu namanya diganti baru semua. Terus gedung-gedungnya itu bertingkat banyak banget. Apalagi yang itu deket apa itu ada bundaran Pancuran itu, Pak. Nyabrang aja bingung. Iya, saya ngerti. Tapi alamat Kang Besut kan masih di situ. Coba baca lagi. Tulisannya kan masih jelas toh? Kalau tulisannya sih masih jelas ini, Pak. Tapi ya belum tentu walaupun tulisannya jelas itu alamatnya juga ketemu. Siapa tahu digusur. Orang ini lagi musim. Kamu ini kalau ngomong kok ngawur saja, yok. Mana ada yang berani gusur Kang Besut? Orang dia itu sakti kok. Tidak mempan dibacok. Bisa ngilang. Di Jakarta ini orang yang lebih sakti itu banyak banget loh, Pak. Sudah. Pokoknya kamu mau apa enggak nganterin saya nyari alamat Kang Besut? Iya. Saya harus ketemu mumpung ada di Jakarta. Sebab saya utang budi sama Kang Besut. Bener loh ya. Dulu itu kalau tidak ada Kang Besut, saya pasti sudah mati. Jadi kamu mau besok nganterin saya? Nggih. Aduh, aku ki lega. Lah ngono. Mosok aku dhewean ya mesake. La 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 lili, la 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 lili, la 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 lili. Tun. Oi. Emang besok siapa aja yang lo undang? Banyak, Bang. Susi, Riri, Nunung, Encum. Pokoknya banyak deh, Bang. Si Jenap lo nggak undang, Tun? Oh iya, sampai kelupaan. Besok aja deh, Bang. Ayo samperin Jenap. Gak usah deh, Tun. Dia lagi sedih. Oh, ngapa sedih? Kenapa sedih, Bang? Enggak apa-apa. Aneh, nggak kenapa-napa sedih. Dia juga nyanyi. Nani, nani, nani. Nani, nani, nani. Nani, nani, nani. Nani, nani. Belum tidur, Indra. Mendingan tidurnya di dalam aja deh. Di sini banyak nyamuk. Apa sih yang lu pikirin, Dra? Si Munaro. Udah deh, nggak usah lu pikirin. Lu terima aja apa adanya. Kalau emang si Munaro ada jodoh sama lu, nanti juga dia balik lagi. Balik udah janda. Emangnya kalau janda kenapa? Biar kate lu dapetin perawan, belum tentu tuh perempuan bisa jadi bini yang baik. Apalagi janda. Jangan ngomong begitu lu, Dra. Ibarat kate pegawai, janda itu udah ada pengalamannya. Udah ngerasain pahit getir rumah tangga. Udah ah, jangan ngomongin begituan. Malah saya jadi puyeng. Bang, Bang Dul, udah tidur belum? Belum. Mari dah, Bang. Lihat nih, Bang. Atun cocok nggak, Bang? Pakai baju ginian, Bang. Pantes nggak, Bang? Pantes.